Bahasa kata Betawi, ada sedih dan ada yang senang. Ada yang sedih, apa yang senang dulu ya? Ah, ulang lagi ah. Udah amat, dikata radio kusut, radio kusut dah. Pribahasa kata Betawi, ada yang senang dan ada yang sedih. Nah, ini nih pas, pas bener. Yeah! Na, ni, na, na, ni, na, ni, na. Woi, seneng bener lu romanya. Cuek lo. Ngagetin gua aja lo. Dari tadi gua liatin lu nyanyi mulu, seneng bener lu, dapet buntut lu ya. Udah curut. Maklum anak muda begini. Yang begini anak muda ngaca di sumur lu, gua jorogin sekalian. Jadi orang sirik amat lo sama gua. Oh iya, John, lu ngeliat Pak RT nggak? Tadi sih gua ngeliat Pak RT arah ke rumahnya. Ngapain sih lu nanya Pak RT? Mau ngasbon ya? Cielah, pengen tahu aja lu urusan gua. Udah awas, gua mau ke rumah Pak RT. Buset deh. Begitu amat ya, dasar angsip daglog. Kalau lagi happy, ganggu aja. Na ni na na, ni na ni na, ni na ni na. Woi, makan tuh Buset orang. Deh. Dasar sirik aja, dasar angsip setengah PA. Benih mana benih ya? Mana belum setoran uang warga lagi. Aduh, pilokan dari kemarin gue mintain tolong kagak kelar-kelar. Ntar aja dah kalau wayahin Juki gajian. Siapa yang mau nalangin kalau bukan dari warga? Aduh, benih. Si bang dimintain tolong aja susah amat sih ya. Huh. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Eh, lu Juki. Iya Pak RT. Perasaan gua kalau gua lagi mikirin duit, hidung lu ngendus aja romanya. Tiba-tiba ada peminjam mata gua. Ya ilah Pak RT, hansip sendiri dikata siluman datang tiba-tiba mau dibantuin gitu, gitu, gitu. Kagak usah. Entar 5 lembar, lu kata 2 lembar. Ya elah, Juki gini-gini diajarin kejujuran Pak RT. Gua kata kagak usah, kagak usah. Mendingan sekarang ke rumah Benih lo. Benih sampai sekarang belum kelihatan batang hidungnya. Ke parahnya sono. Siap Pak RT. Tapi jalan kaki jauh, ongkosnya Pak RT. Lu mah pesen gua begitu mulu. Eh deh. Nih, ceban. Eh. Apaan lu? Asal duit aja. Yang di otak lu duit, mulu duit. Lu suruh berangkat dah. Ya Pak RT, untung ceban. Kalau 20.000, aduh, bisa darah tinggi kalau Ngomong ditarik mulu. lagi. Udah berangkat. Ya, berangkat. Assalamualaikum. Salam. Aduh, ntar sore kondangan lagi. Duit nggak gablek sepeser pun. Aduh. Lah, duit ini. Mau siapa ya? Gak ada namanya. Ceban lagi. Lumayan buat kondangan ntar sore. Ah. Lah, amplop ini. Lumayan. Apa aja ada ya, udah kayak kantong Doraemon. Ah, ntar sore udah nggak bingung lagi buat kondangan. Hihi. Masuk. Kantong yang aman. Nyanyi lagi. Nina, Nina. Rezeki udah ada. Apa lagi? Nina, Nina, Nana, Nina, Nina. Eh, John. Ya. Lu ngeliat si Juki nggak? Kayaknya arah ke rumah PT dah. Oh gitu. Iya. Mau ada apa sih? Ya udah, kalau gitu, gua nitipin amplop. Ya. Kalau lu ketemu si Juki atau Pak RT, tolong lu kasihin, bilang dari gua gitu ya. Lah, kenapa nggak Bang Beni aja sih nganterin? Gua masih ada urusan. Kalau lu kan nggak kemana-mana. Ya udah sini. Itu isinya 300.000. Lah, banyak juga ya, Bang. Iya, itu uang keamanan. Lu bisa kan gua percaya? Ya elah, masa nggak percaya amat sih sama John Bieber? John Bieber, John Bieber. John Bieber lu tuh kayak curut. Bisa aja lo, orang gantongin katanya curut. Ya udah, gua tinggal dulu ya. Ya, hati-hati Bang Beni ya. Yo. Nina, nana, dapat kantong lagi. Banyak sekali. Rezeki hari ini beruntung sekali gua. Sialan tuh RT, kagak nauin banget. Duit ceban pakai diambil lagi. Gua kan pengen jajan, pengen ngemil. Gua sumpahin tuh RT duitnya. Biar kering sama dompet-dompetnya. Kayak gurun-gurun. Run, run, run. Aduh. Brengsek. Kerjaan siapa sih ini? Maaf, Jun. Gua kagak sengaja, bener. Maaf, maaf, maaf. Nggak sengaja pas pala gua. Suwe banget lu. Lagian lu pakai nyapu di sini. Lah, lu baru tahu di kawasan gua kerja. Oh iya. Oh iya, Bang Jok, Ya, titipan nih dari Bang Benih. Oh, amplop ya? Iya. Wah. Mantep, pas banget deh. Emang gua mau ke rumahnya Bang Benih. Bagi dong, Bang Jok. Enak aja lu punya Pak RT nih. Ah, pelit lu. Biarin. Wah, lu mah enak dapet amplop. Malah gua nih pada penyok. Biarin aja, gua tambahin udah bonyok. Wah. Enak aja lu. Gua yang ketian. Dasar, nasib setengah PA. Aduh, lapar banget lagi nih. Makan rendang siang-siang enak kali ya. Bang, lagi tenang nih. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Udah dapat dari Bang Benih. Tumben kerja lu cakep, Juki. Ah, saya mah sama Pak RT ditugasin apa aja. Beres semuanya pokoknya. Kemarin gue sebut pulpen, gorengan yang nyampe. Ya itu mah karena ada bisikan setan ke kuping kiri. Juk, juk, gorengan aja, juk, gorengan. Gue tau bos setannya lu. Maaf Pak Lagi RT. alasan mulu. Mari sini Manduca. Ada? Ya, lu mau main-main sama gue kayak tadi namanya. Mau kepak pala lu. Iya, Kepak pala lu. Maaf, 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 Pak RT. Kurang ajar amat sih lu pas sama gua. Iya, Sama Pak RT lu. Hah. Alhamdulillah gajian. Apa nih? Kok cuma ceban? Lu catut ya? Kagak Pak RT. Nggak dibuka-buka amplopnya. Lah itu ceban. Harusnya 300.000. Wah, jangan-jangan Bang Benih lagi yang korupsi. Lah lu tadi sono bagaimana? Kagak lu cek dulu amplopnya? Kagak, orang rapet banget amplopnya. Hah, alasan aja lu. Orang mah kalau dikasih amplop lu cek dulu. Lemnya banyak Pak RT. Saya nggak berani Pak RT ngeceknya. Gimana? Mana sisanya? Aduh Pak RT, nggak ada Pak RT. Sumpah. Lu saya nggak gimana ngambil. sih? Kagak baik. Ngambil bukannya haknya, dosa. Lu paham kagak? Aduh Pak RT, kagak percayaan amat sih sama saya. Gue bilangin ya, si Benih walaupun botak begitu, dia mau orangnya jujur. Sumpah Pak RT, kagak Pak RT. Bener kagak ngambil Juki. Jadi siapa? Aduh. Apa si John kali ya? Lah, ngapa si John sih lu? Iya Pak RT. Saya dikasih amplopnya sama si John. Lo berarti lu kagak ketemu Benih? Kagak. Lo apa gimana urusannya sih Juki? Hah, kalau begini mah kagak bakal gajian lu. Jangan Pak RT. Ah, puyeng pala gua dah. Udah 1 bulan nanan, masa kagak gajian? Pak RT, amplopnya Pak RT. Pak RT. Nah, lo si John. Ngapa lo bengos-bengosan begitu? Ini Pak RT. Tadi Bang Benih nitipin saya amplop buat Pak RT. Tapi Bang Juki ngambil. Saya salah ngasih amplopnya. Alah, amplop buat kondangan lagi. Buang aja lu. Dari tadi gua dimaki-maki sama Pak RT.